Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke siza nemeko phaa kwikhempu yamakhosi, noko kuthiwa noko izinto zime kakuhle phaa, akho makhwineba, akho xhala, kuthiwa amakhwenkwe amadala ayavova phaa. Akukho injuries ezibalulekileyo ke baphulaphula ke, wonke umfana phaya uready into yokubana ke avule phaa xa iKaizer Chiefs iqobisana phaa neGolden Arrows ngolwesibini. Naw ukhumbula into yokubana ke amakhosi ke azawuvula neGolden Arrows phaa ngolwesibini ke kwileague baphulaphula ke, emveni kokubana bekuke kwavalelwa phaa iAFCON. Enye into ekufuneka niyazi into yokubana ke iKaizer Chiefs lethi yadontsa phaa iStellenbosch phaa kwiNedbank Cup, badityaniswe neStellenbosch phaa kulast 32. Njengoba bedityaniswe neStellenbosch, indlela yeKaizer Chiefs apha kule Nedbank Cup zange yabalula abaphulaphula ke, yasoloko noko inamahlande enyuka kunzima, kodwa ke abafana abadala baye bayiphumelela begqitha ezintweni ke le Nedbank Cup. Abantu abaninzi ke azange bayibone iKaizer Chiefs okubana ke isebenzile, inye kuphela into abayiqaphela into yokubana ke iwine nge-offside. Zange bayijonge le ukubana ke idlule kwiitimu ezinzima kuNedbank Cup, yadlula kuSundowns, yadlula kuPirates, yadlula kuStellenbosch ngexesha elinye. Kodwa abantu abaninzi endawo ukubana ke bajonge loo nto, bavele babona iziphenye. Asinoyithini ke loo nto, okubalulekileyo into yokubana ke bakhona Given Msimange, babuyile phaa. Bonke abafana ke bebeku-injury phaa kwiqela leKaizer Chiefs ke babuyile, and abafana abadala baredi, amakhwenkwe ke weqela leKaizer Chiefs. Ngusibongiseni Mthethwa ke esisamva into yokubana ke umfana omdala ke nguye ke osengaphandle nge-injury. uRashin Dotli umfana omdala yena ubuyile, kodwa ke naye akakabikho fit incakasa into yokubana ke angaqala umdlalo, kodwa ke naye ukhona ekubuyeni umfana omdala kulaa injury yakhe ibithe yadontsa ke ixesha elide. Umfana omdala noko kuyacaca, kuchachela phambili, kodwa ke iKaizer Chiefs phaa kucala ke le-centre backs noko isame kakuhle, ngoba ukhona uEden McCarthy, ukhona umfana omdala, abekhona apha uGiven Msimange ubuyile, abekhona apha uZitha Khwineka, abekhona phaya ke le nkwenkwenyana yakoMiguel. Into ethetha ukuthi noko abafana abadala phaa kwicala le-centre back basame kakuhle. Kuya phaa kwi-right back zabo ubuyile Monyane, ukhona umfana omdala, bekhona phaa uSolomons, futhi ke nale ndodanyana kaFrosler ikhona ibuyile nayo. Into ethetha ukuthi noko basame kakuhle kakhulu. Phaa ku-left back uBradley Cross umfana omdala ukhona ubuyile umfana omdala, abekhona ke le nkwenkwenyana kaPaseka Mako nayo ikhona ibuyile. Phaya esazi thini sebala sababona phaa bakhona leBakhange babuye, bakhona uChislet, babekhona phaa oNdlovu, babekhona ke abafana noNgcobo. Into ethetha ukuthi noko iKaizer Chiefs naphaya ke isame kakuhle kakhulu. Bakhona uGeorge Mahlow nezistrayikha zabo oSilver, noko abafana abadala bakhona phaa oIgadora, oKhanyisa Mayo, abafana nale nkwenkwenyana ke incinci le ibaleka kakuhle kakhulu, ingasokolisi uvele phayi. Ukhona umfana omdala naye nale nkwenkwenyana emhlophe phaa, ibizwa ukubana nguLuka kaBatman, ikhona kule Wandile Duba. Ukhona umfana omdala, noko iKaizer Chiefs ichacha kakuhle baphulaphula. Abafana abadala baredi into yokubana ke bangagaleleka phaa ngolwesibini baqobisene phaa neGolden Arrows. Besithi ke masiniphe loo nto ke baphulaphula ke akho injuries zingako ziphumileyo. Ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.